Fel hyn y bu genedigaeth Iesu Grist. Pan oedd Mair ei fam wedi ei dyweddïo i Joseff, cyn iddynt briodi, fe gafwyd ei bod hi'n feichiog o'r Ysbryd Glân. Achan ei fod yn ddyn cyfiawn, ond heb ddymuno i chywilyddio'n gyhoeddus, penderfynodd Joseff i gŵr, i gollwng ymaith yn ddirgel. Ond wedi iddo gynllunio, felly dyma angel yr arglwydd yn ymddangos iddo mewn breuddwyd a dweud, Joseff, fab Dafydd. Paid â gofni cymryd Mair yn wraig i ti, oherwydd y mae'r hyn a genhedlwyd ynddi yn deillio o'r Ysbryd Glân. Bydd yn esgor ar fab, a gelwiedd Iesu, a mae ef a wereda i bobl oddi wrth eu pechodau. A digwyddodd hi'n oll fel y cyflawnid y gair a lefarwyd gan yr arglwydd trwy'r proffwyd. Wele, bydd yr wyrydd yn beichiogi ac yn esgor ar fab, a gelwir ef i Mair. Hynny yw, o'i gyfieithu, ymaith Duw gyda ni. A phan ddeffrodd Joseff o'i gwsg, gwnaeth fel yr oedd angel yr arglwydd wedi gorchymyn a chymryd Mair yn wraig iddo. Wel, dyna rhywfaint o'r hanes y genedl.